Cardon Pinnacle Prime Time Birta Long Pen Nelesami Rani Timumpi. Tante Pinnacle Prime Time Birta Arjuita. Karbiang long rong asara maya song atuma pan ni thoma prang epi HLC dhansri aru atom pen pherang kya mai kang nia hot Karbiang long rong asara maya atuma pan insai thek the song chari thek the pu rong asara pan ki pu aputhak pini Karbiang long rong asara mai tiri pi atom pherang kya mai kang nia hot ke pachini pon ke non pini pen ni phuang bong Karbiang long rong asara maya song atuma pan dia to hang he pulote Karbiang long rong asara maya atom pen sodak akang sai pado ponchi lapen ke rong asara phan laposon nang ki pu pon ke sodak pen pin rem pon oposi pherang kya maya long Karbiang long rong asara mai tiri pi kongchon bang har sing rong hang bidi sar Augustin kramsa atom pen pachini po itulah Karbiang long rong asara mai pen media akorti inggil rong kan coba ini jumlah media pen ada apa sih nyiapkan media akorti itu mana aprang sih rong asara Karbiang long rong asara mai pen kardom pagi dulu ini itu kedam tang ini thom dhon surya ro episel situm ni tom pan jumeme jununu nang karbok la soposin tum lamkar ke pi si pinang le tom mana choha ni le tum lamkar ke piji pugulalo je kedam tang ni thom aprang dhon surya ro tum je Karbiang long rong asara mai tum klang pliap e te la suarong asara mai ke padude de nang lai sin dong hanang karbok tu labang chok chik pik hayang lo athe mane komane ta rong asar ethi thini ke chok chik langmani ke chok chik ban si ang ton Karbiang long west east arong asar phan la son karbok bang kini kutum bang ning dug lo pe podma blute lilitum Karbiang long rong asara mai ni tum da kam chiklem bom la pe ni tum Karbiang long rong asara mai penke any politician party aphan itum dak hang ta pinian da ka sorsa ta we kerudun ta we ni tum me thang kam ni tum chiklem lo bon da ni tum aphan la sonanga sorsa dun bangke ni tum ning du kalam la pe ni tum pudamji EPSS tum han je ni phong bong pe na lang tum ni tum la Karbiang long rong asara mai phanjong si alang tum map nang chahang he madia nang chahang he plute la ni phong bong pen ni tum bangta alang tum pan soda pen insai nang kokpo kali plute rong arlu abang ke ni tum ta rong asar tum bangke la so party tum phan bangke rong kapan lulu de je phangke ni tum ta cipunang kokpo usini tum chingwai lo la si la dhon surya ro bang prabjin bela ni phong bong pen ni tong phan bang dia nang chang nang po la pen rong asara Karbiang long rong asara men pen ke en thap en tru ko mat si ala solam kaning jima je Karbiang long rong asara mai tum ke adai areng en ekhe de masi suarlo song phan si odai kok walam bang kala ke ni tum bang la chi chak che la pen ke dam tang achi klu 27 arni West Karbiang long jiri kindeng long dalam sona kes kedunga kes dulu law and order dun cipari deng det pena pitan itu Karbiang long rong asar mate Karbiang ron pening sai usin tum law and order pen enam desi jiri kindeng ha war long ni itu hadakta suarlu supin so kes do pen itu rong asar dun si bisar kindar pen hadakta pajur kang lo piniar ni lani itu phanang asor sadun la so song mate alidar ke jai ka thar to ma song ke piniar ni anta law and order long pen one desi alang tung kang sai law and order long pen one desi alang tum rong asar long ki pi pula son abi thek long le la sila bang ke ning du galam lo ni le tu me thang kam je klem bom lo bonda pini pomat ne ra bang la son ning je ma si hala so rong ga sar pomat ma alang tum chiri pen wan nang ji la ben ko mat sila so alam ka ning je ma alang tum chini lor pen sing tum phanang jong nang po bang sing tum ke udam theb lo lang tum pan la pen lui le thot lo ni phong bong alang tum Karbiang lo rong asara pan diang cho hang vek nei usi ni lihen bet pudan la pangsu nang litum dak litum Karbiang lo rong asara mai kara song
tirpi asong nong nakamuri thek pot mang tu manda media koti tu manda churu puji lo asini ni tum Dr. Tuliram Rohang Sarfan kachuru bang tu mang halo je ili tum ha Asia government hut rong care tarik pho hal sama bi lo api Congress government nang le throk mat api ge February tarik pho wan tu de February tarik pho wan da mat rong care ta hini do kalo sita nona bang ke Assam arlu ke do akar bi khe phananta rong care tarik ani sibat nang bi the ke pot ke Dr. Tuliram Rohang Sar phanta ni tum hin kar bengalor rong sar mai TDP hin pen lang li phana churu pajir lo lapen non ani siben pota kero na long kidu kila karat phan amithang pota chukle mundi tangka poisa be mondolo tum phan chingki thek the kadok be pu aki joy pen pota pi thek pot Dr. Tuliram Rohang Sar phanta ni tumke suri karom pajir ponlo lapen Isonalam pudun thui pa Dr. Tuliram Rohang Sar phan ke churu chunuri thui pa ngala ya non dak karbiang long alu ke ong dung along le forest alu ke do la dhonsuri dodoli ari ja alu buru khe tum ho ang tan ban ke bang buru tum dak nang pleng selo lasi nili tum alang li phana churui bang ke hadak ta ansi sate phang cho along le long kai infection san thotti dakta na infection pi nai usi alang li phan chunuri pon lo lapen moben na nitum pulo ye batai nitum chu phong ta ki phong dolo nitum karbeng lorong sarmai phana kar bok tha bisar kendar tek the pu la EPSLC asong tum nitum phana pu sta pini ani nitum ge EPLCC asong phan chok kali nitum ang ton ham phana song rachari song phan nitum 2015 pen April 5 tarik pen mahang pathek dat nitum chiklu bang mai long ta nitum maduas rachari song phan nitum sor bon pe nitum pu bon pe sta no por nitum phanai pudun thap la bangke nitum lang tum chok chi piklo pusin nitum pura amse no ni phong na puthulang pulo tang te nitum central committee pen sin nitum la tiripia song pen sin nitum ke alang te phan action da ponang kopu mane nituma arong asarlo kido an arong asarlo tami nitum ke padudong da property mu jitu election hu tami nitum ke accept pon resi sampul ke lal Kechengsi Mekir Hills District Council CEM Karltang Khorsing Terang Karliani Pachetondungsi Nizang Karbianglong Phelangpi Lalunggaw LP School Asaimalong Kachikimo Asai Dengpo Karlitang Khorsing Terang Aphan Kachikimo Ponamaya Long Aluhi Sarpaman Pen Kachetondung Karbianglong Autonomous Council EM Diufing Maslai Ahin Pen Melur Kaipo Lapan Karlitang Khorsing Terang Atomu Tami Chathan Patapo Maya Long Kachetongdun Kopili Constituency VDC Chairman Baburam Rongphar Secretary Tiwa Students Association Tiwa Culture Society Amei Puatum Chetongdu Kheroni Pen Edward Tisoripo Card News Pili November 28 ani lake Karbianglong Autonomous Council apang ke Mekir Hills pulo first chief executive member Karlitang Khorsing Terang alang li pini ke TR ni si Karbianglong Autonomous Council da pini ke katalon lo itum da pini Tiwa organisation hinpenta tak kopili homesti pilampi arong da tak lamangso arni ke katalon lo atima itum ini Karbianglong arlu gedu Karbi penjenglok englongsu Tiwa di masa rengma englongsu doan ke itum tak sikdul Autonomous Council itum non long lage arlang li inut Khorsing Terang da Samsung Singing ti atum ben
songbe dumlo langkung habe teron latum joini sepini itumke Karbi Anglong Autonomous Council Security Council itum la Karbi Penjenglo Englong tuan aparman lo labake lanjut kali alangli horsing terang abangke 1970 kali is 1951 Karbi Anglong Autonomous Council ate alam ang sahod ke mikris pula boundary commission ke sengaho tiwa area da include nangi posi alam gini alam ang sahod ke tiwa leader satum ke chokta lahai alam mata de inut tiwa gunit do dirsing diuri alang leader MLA lo 1937 si sing karang pen siweta ni kan sila tungda MLA man ceng rapet lo lagi ala bang sahut ke MLA pupe MLC member of legislative council pusi lalu ke Assam legislative assembly first provincial election ala bang sahut penda korsing terang ke MLA lo ben sing diri da MLA lo 1951 ahut da sing diri da MLA lo korsing terang da MLA lo na hala dising diri abang ke korsing teranga opinion abang support nde amat non la security council nongge penanga na tiwa area abang ke non Morigao district sidulo Nogao district lo Kamrup district lo part of Meghalaya lage non Ripoi district atlo se lutok lo lahai area ke include tunde de la si lahai itum non kecini si tiwa organization atum ke korsing terang alang dia ke matha abang la aporsi ini tak alang di tiar ni date anniversary abang ke katalon lo lagi tiwa organization hipin ke ningkan tinda lagi continue ko Sir la so pata message ko pino nang li piang tu nge la ka talon pono bang jum he ka son se theklong Karbi Anglong lo la Lalu la si Mrs. bangke neli hinten ke puni nanya lama bangke non korsing terang alang dia date anniversary bangke Katalona bangke council hinten ancot sigi mene tenglong bom kadu ko la organisation atung Karbi organisation tu an la penge tribal atung organisation tu an ge pinia la date bangke Katalon nangi tema lagi first Cibu member Tang tipini Karbi Prime Time Birta Bangke Kang Tonik Long Kadoka Vetame 2 में ठक में कुरवांग ठू